Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, kembali lagi di Papa Channel. Oke teman-teman, kali ini saya akan bikin video tutorial cara membuat ngecat di aplikasi Vividraw. Bahan yang kita butuhkan yang pertama, Vividraw. Vividraw bisa kalian dapatkan di deskripsi di video kali ini. Oke, yang kedua adalah font. Font juga ada di deskripsi, jadi tinggal kalian download aja di deskripsi dan linknya itu aja. Oke teman-teman, tidak usah lama-lama, kita langsung saja pergi ke aplikasinya. Kita nostalgian sama-sama ya. Prisma Musik. Ya oke teman-teman, bagaimana tutorialnya? Cukup mudah kan? Ya sebelumnya mohon maaf juga ada sedikit kesalahan di rekaman saya tadi. Nggak tahu masalahnya apa. Bagi kalian yang tahu masalahnya apa dan solusinya bagaimana, kalian komentarin aja. Oke, terima kasih teman-teman. Bye bye.